Үтүө күнүнэн, дьэ бүгүҥҥү суруллубут суоруллубат биэриибит ыалдьыттыы кэлэн олоробут Одьулуун нэһилиэгэр. Бүгүҥҥү геройбутунан биһиэхэ буолар Потапова Надежда Прокопьевна, Саха Республикатын культуратын туйгуна, импровизатор хомусчут, Чурапчы улууһун чулуу хомусчут знак хаһаайката, мин уһуйааччым, төрүт культураҕа. Дьэ, Надежда Прокопьевна, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Дьэ. Буоларын курдук, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах буолаҕыный, дьонун-сэргэн кимнээҕий, ханна төрөөбүккүнүй? Мин олох Одьулуун нэһилиэгэр 60 сыл анараа өттүгэр күн сирин көрбүтүм. Ийэм бу олох төрүт Одьулуун Мария Николаевна Седальшева диэн этэ. Аҕам былаана Арылахтан төрүттээх Потапов Прокопий Павлович диэн. Кини кэлэн манна оттон биһиэхэ оттон күтүөп буолан кэллэ диэ дьолуҥҥа. Онуттан манна үлэлээбитэ хамсаабыта. Онтон дьонум мин кырабар оттон олохторо табыллыбакка киэн иккэҥэ барбыттара. Мин буоллаҕына бу Седальшептар диэн халыҥ аймахтарга сүрдээх мааны сиэн оҕобун. Аха. Мин эбэм буоллаҕына сэттэ кыыстаах эбит. Ол кыыһыттан оттон бары сүрдээх талааннаах, иистэнньэҥ, ырыаһыт эбиттэр. Онон оттон бу сэттэ кыыһыттан саамайтан биллэр кыыһа диэн Анна Николаевна Седальшева диэн 1954 сыллаахха Москваҕа ыччат фестивалыгар кыттан сахалартан аан бастакынан Үрүмэччи маҥан ат диэн ырыаны грамм записка пластинкаҕа угуттарбыта. Ити Христофор Максимовтааҕы кытары Бүлүүттэн Марина Бөтүрүөбэ диэн тойуксут уонна Лев Попов диэн улахан ырыаһыт буоланнар бары бииргэ сылдьыбыттара. Ол хаартыскалар эгиниттэн биһиэхэ баар. Онон оттон мин кыра эрдэхпиттэн ырыа маннык куттаах ырыа эйгэтигэр иитиллибитим. Ону били дьоннор кэпсииллэринэн саамай үчүгэй куоластаахтара өссө мин ийэм үһү. Мин ийэм буоллаҕына радио фондатыгар Долгунча диэн ырыата баар. Аха. Сөп, ону була үрдээх нарын куоластаах, бэйэтэ үрдээх уһун дьулугур нарыын баҕайы этэ мин ийэм. Мин оҕордахпын өлбүтэ, инньэ гынан мин эбээ оҕотобун. Эбээм миигин ииппитэ, эбэм була сүрдээх эйэҕэс-сайаҕас, уонна билигин санаатахпына, олох бөлүһүөк эмээхин эбит. Киниэхэ сарсыардаттан эр дьон бөҕөтө кэлэр этэ. Сүбэлэтэ кэлэллэр. Хаһан окко киирэллэрин, хайдах дьыл буолуон, чэ туохтара эрэ табыллыбатаҕына, игин киниэхэ наар кэлэллэр этэ. Ону дьэ барыларын чэйдэтэн, аһатан, сиэтэн, хап-хатыҥыр кып-кыра, онор энергичнай эмээхин этэ. Аны буоллаҕына ол дьэ били бэйэтэ оҕолоро ыллыыр туойар буоланнар, уонна урут кини кулуупка остуорастыы сылдьыбыт эбэ. Инньэ кэлбит артыыс барыта биһиэхэ түһэр. Ону баллаан мин оҕо эрдэхпинэ ити аҕыс ыйын саастаахпар буолуо. Арай биир сүрдээх дьикти хоноһо биһиэхэ дьэ кэллэ. Ол кэлэн баран эбэбин кытары кэпсэтэр, онно чөйбатык хомус таһара хомуска оонньоото. Мин наһаан тириэргээтим, олох хостон сүүрэн таҕыстым, били улахан киһи кэллэҕинэ урукку кэмҥэ кыра оҕону олох чугаһаппаттар этэ остуолга. Мин наһаа мааны этим гынан баран ол бэрээдэги хайаан даҕаны эбэм миэхэ тутуһуннарар. Ыалдьыт кэллэҕинэ остуолга чугаһаабаппын, хостон тахсыбаппын диэбит курдук. Онтон ол дьэ хомустаах хоноһобор олох сүүрэн таҕыстым хостон. Онон хаам сыыран бар олох айаҕым манаан олордум. Ону эбэм балаана били сылык баҕайы сирэйбиттэн харахпыттан көрдөҕө дии хомускам сыырбыппын. Энньээнэн эттэтэ ыл буоҕоҕо ити хомускун таттаран көрөрө диэтэ. Ону ол хомуһу ыламмын мин тардан көрдүм ону бастакы тардым была сатаабатым. Ону төттөрү биэрдим. Онтон кэлин санаабытым быллаҕына ол хоноһобут биһиэхэ хомус бэлэхтээн барбыта. Ол була Хэмэн Гоголев амынньыкы уус эбит. Мэҥэ Хаҥаластан кэлэн манна хомуһун пропагандалыы дьэрэ дуу, хомус атыылыы дьахтыыра дуу, чосан бу биһиэхэ одьууҥҥа кэлэн оҕордук мин эбэбэр хонон барбыттааҕа. Амынньыкы уус. Амынньыкы уус. Ол хомуска кэлин дьэ аны хомусчут манна Борукуос Өлөксөөһө диэн саҥастаахпын. Ону эбэм дьэ ол хомуспун туттарбытынан хаҥаспар Өлөксөөскө хомуска үөрэнэ кэллим. Ону дьэ ол саҥаһым миигин хомус тардарга үөрэттэ. Ити мин 9 саастаахпын быһалах. Ол сыл улуус фестивалыгар били улахан нэһилиэк фестивалыгар хайаан да оҕо кыттар этэ батта. Онно дьэ миин хомусчутунан киллэрдилэр. Дьэ хомуспар ол амынньыкым хомуһугар тардабын олох биримээннэ илигин таҕайдахха оло бэйэтэ бара турар хомус этэ. Уонна ол хомус тыаһа билиҥҥээҥҥэ диэри миэхэ маннык төбөбөр хатанан хаалбыт. Ол хомуспун алдьаппытым, тоһуппутум, ытыы бөҕө таабытым, аҕыйаммын. Ити хас саастааххын? Ити мин 9 саастаахпын буоллаа дии. Дьэ ол улууска фестивальга оонньооммун сэҥээрилинним. Инньэ гынаммын аны туойдум фестивальга. Ол тойуктаан бараммын миэстэлэспэтим игин. Оччолорго нэһилиэктэн биирдии эрэ толорооччуну ылаллар этэ. Ону Гея Яковлева Мындаҕаайы олох иннин кимҥэ да биэрбэт тойуксут. Инньэ мин Геяны кыайбат эбиппин хаһан даҕаны кини курдук куолаһым суох онон хомуска мин дьарыктанар эппин диэн олох онтон ыла наар хомуспун илдьэ сылдьаммын эбэм кэлин эмиэ хомус оҕотторбута. Ол хомуспар наар дьэ маннык оонньуур, тыатар. Аны били санаархаатахпын ыламмын хомуспун тардабын уоскуйбут курдук буолабын. Дьэ ордук гынаммын бу хомуска сыстыбытым. Онто кэлин оскуолаҕа үөрэнэн, оскуолабын бүтэрэн бараммын, ол сыл оскуоланы бүтэрэрбэр Мындаҕаайы оскуолатын бүтэрэбин. Одьулуун оскуолата аҕыс кылаастаах. Инньэнэн тохсус онус кылааска Мындаҕаайы баран үөрэнэбин. Ол үөрэнэ дьэ оскуолабын бүтэрбиппэр миэхэ путевка биэрэллэр комсомольскай путевка үөрэххэ киирэргэ. Били тулаайаҕым миин иһин быылаат уонна общественницабын бөҕө аха үөрэхпэр да наһаа куһаҕана уохпун. Инньэ гынаннар дьэ ол путевка биэрэннэр үөрэххэ барар буоллум. Мындаҕаайы этэҕэ 11 сыллаахха Нааһаа улахан уу кэллэ. Суол суох. Буукка бары биһи одьулуун оҕолоро, онно дьэ мындаҕай уһун сайыны быһа сыттыбыт. Ол сыттахпытына арай биир күн директор ыҥыран ылла, оскуола директора. Аха Надя Потапова хомун, аһасын дьоруой Көстөкүүнэби мунньахха ыла куораттан бөртөлүөт кэлэр буолла диэтэ. Онон эн куоракка көтөҕүн диэтэ. Инньэ гынаммын ол мин үөрэхтэнэр быабар быһылаах, үөрэххэ киирэр быабар дьоруой Көстөкүүн Мындаҕаайыга баар буолан, киниэхэ кэлбит бөртөлүөккэ олорсоммун Дьокуускайга көтөбүн. Аны Дьокуускайга көтөн бараммын төттөрү Маҥантан Чурапчыга көтөн кэлэбин. Чурапчыга көтөн кэлэммин оттон одьулумар кэлиэхтээхпин буолуо малбын халбын хомуна. Аны хайаан даҕаны райкомолга киирэҥҥин ол туоххар путевкаҕар райкомол секретаригар илии баттаттараҕын. Ол онтукам аһаҕас сырыттаҕа дии. Дьон тукайбын баттатаарыбын, диэбиттэн малбын ылаарыбын, төттөрү куораттан Маҕантан Чурапчы көтөн кэллим. Ол кэлэммин дьэ ол райкомолбар сырыттым, илиибин баттаттым, уонна таҥаспыт саппа хомунан бараммын биир хонон бар төттөрү үөрэхпэр Дьокуускайга бардым. Бастаан оттон мин бэйэм баҕа санаам ото чотоох буолла дии. Быраас буолуохпун наһаа баҕарабын. Мед университет оччолорго ЯГУга, а университет иһинэ факультет, медицинскэй факультетка докумуомун биэрдим. Ону биологияҕа, химияҕа наһаа үчүгэй үөрэммитим. Матрена Афанасьевна Сивцева диэн. Уонна ол үөрэнэммин дьэ наһаа сөбүлүүбүн биологияны, химияны. Туох да тугу суох дьэ биология химиябын мединститутка үчүгэй баатык иккистэн экзаменныыллар эмиэ билиэтинэн. Ону экзамеммын наһаа үчүгдүк туттардым. Онтон дьэ русский язык кэллэ. Нуучча тылыгар арыый да харамайдыыбын. Нуучча тылбар проваллаан бистим. Ой, наһаа хомойдум олох ытаатым аҕай. Олох миэт ээ йогуга таххаммын колонканы кууһан тураммын ытаабыппын өйдүүбүн сөп. Наһаа хомойдум. Ону куораттаа дьиэм миигин батыһыннара сылдьар ол сирдьит буолан. Ону хайаата Чэ медучилище бармыт докумуоҥун биэриэххэ диэтэ. Ону медучилище бардыбыт. Училище баран докумуоммун биэрдибит, ол докумуоммун биэрбиппэр буоллаҕына хайаатылар. Бу тоҕо физкультураҕа ыһыынан суоҕуй диэтилэр. Физкультураҕа илдьибэт этим. Ону доруобуйабынан справкалаах буолуммун илдьибэтэҕим диэтим. Ону ол биһи ыарыһах иһин дьоннору манна метка ылбаппыт диэтилэр. Инньэ гынан мин бүттүм, медучилище докумуоммун да ылбатылар. Доруобуйата куһаҕан киһини үөрэппэппит диэннэр. Наһаа хомойдум, ону бээ туох буолуохпун сөбүй дии санаатым онно. Тэттэн иһин ыллыыбын, туойабын, хомуска иһин оонньуубун, онон. Педучилище үөрэххэ киирэр эппин диэтим. Эдьиийбэр. Уонна педучилище ЯПУ-1 диэн музыкальнай отделениетыгар бараммын докумуоммун биэрдим. Дьэ онно тиийбитим гитаралаах уол кыыс бөҕөттө. Уопсайынан ол училище иһэ таах үллэҥнээн олорор киһи бөҕөтө. Чурапчыларбыт мин сытыы баҕайы этим оҕор дэхпиттэн кэпсэтинньээн игин. Чурапчыларбын буллум. Ааһа дьэ сэргэхсийдим. Олох гитаранан ким ханна тугу ыллыыр да баран тэпстэҥэ ыллахан иһэбин. Ону ити ырыһыппа Чурапчы кыыһагын диэннэр уже миигин киһи барта ол Петр училищеҕа биллэ ол күнаа. Сөп дьоҕордук кынаммын үөрэн-көтөн ол долгунуор оҕустараммын экзаменнарбын үчүгэй батык туттараммын киирэ хааллым. Аха. Дьэ онно киирбитим Петрова Мотя диэн бахсы кыыһа бар. Уп-улахан олох наһаа үчүгэй олох тиийэ бүтүннүүтэ көстө сылдьар наһаа улыбкалаах гитаратын сүгэ сылдьан гитараҕа ыллыыр кыс. Чурапчы кыысчаанын дьэ биһи Мотялыын киэһэ аайы олох уопсайын бүтүннүүтүн ылан биһэбит. Ол ырыаны ыллаатыбыт даҕаны ыччат дьэ барыта биһиэхэ кэлэр диэбит курдук. Аха. Чоҕурда кынамыт үөрэххэ киирэммин үчүгэй батык үөрэнэммин үөрэнэр сылларбар аны мээнэ сылдьыбатым. Ол били сытыым иин дьэ таайан ону-маны истэбин. Оччолорго суотабай иин суох буолла дии. Аха, телефон иин да ол биһиэхэ суох. Общежитие олордохпут дии. Чэ хантан эрэ кимтэн эрэ истэммин Алгыс ансаамбыл диэн баар үһү, онно билигин нобуор оҕор талан эрэллэр үһү, аан бастаан үөрэтэллэр үһү диэтилэр. Ону Аржакова 6 били культура дьиэтэ баар этэ. Общество, музыкальное общество диэн. Любовь, ой, умнам испиппин, Архипова диэн салайааччы олох культура чүөчүтэ. Нохоччу олох уппугуну улахан көбүс көнө чүөчэ. Дьэ мин онно илэрдэн тиийдим Аржакова 6. Манна хомуска үөрэтэр үһүгүн, мен хомуска үөрэниэхпин баҕарабын, мин педучилище студенткатабын диэммин. Тыы дьэ дьэ сэҥээрдилэр. Тиийбитим тойук бөҕөтө дьэ тохтор кылыһахтаах кылыгырас кылыһахтаах тойуктар. Туойан доллоһута олороллор эбит биир хоһаспытым. Наһаан сырдым, көтөн түстүм. Ээ миигин тойукка үөрэтэҕит да диэтим. Онтукам Елена Чарпыкова диэн аатырбыт Бүлүү ду Сунтаар ду тойуксута. Сөп, оччолорго ансаамбыллаах. Аха. Ол ансаамбылын дьарыктыы сылдьар эбит. Тыыбай хантан кэллэ хайа дойду оҕотоон ханнык оройуоҥҥун диэтилэр. Мин Чурапчыбын диэн кэпсээтим. Чыл туойан иһитиннэр диэн. Оҕо диэн туойар этим диэн эттим. Туойдум, аны мээхиним иһиттэ олордо. Кини аттыгар Гаврил Гаврильевич Колесов олорор. Ону Колесовы көрөммүн артыыс диэммин билэбин аны. Дьэ, наһаа олох онно үөрэниэхпин наһаа баҕардым. Олох ис дууһабыттан иэйэн тураммын. Улуу Ленини уруйдубун диэн Сергей Зверев тойугун наар туойар этим оскуолаҕа. Дьэ ол он тойукпун туойдум. Ону мээхиним олордо. Олорон баран Гаврил Гаврильевич ыйытта хайа туох дии санаатын кыыһы диэтэ. Эдэр бөҕө битти 16-лаах эрэ диэтэ. Дьэ тааһы тааска охсубут курдук куоластаах оҕо кэллэ дии диэтэ. Ол аата хайхаабытын даҕаны сэлбитин да билбэтим. Миин ылбата ансамблга э ол дьарыгар. Э да? Аха. Хатаҥ баҕайы куоластаах эбиккин. Эдэр баҕайы бии бара хаастаах дьоммут диэтэ. Онон эн атын сиргэ дьарыктан диэтэ. Онаа хомойдум, ону сирэйбэр олох оччолорго наһаа бары эмоциональный бөҕөбүн харахпар сирэйбэр хомойбутум көстүннэ быһыылаах. Ону Гаврил Гаврильевич аһанна, ону эттэ, тоойуом, хассын киэһэ Саха театрыгар миэхэ кэлээр. Эн билэҕин да миигин диэтэ. Билэбин Гаврил Кольцовка Ньургун Боотур олоҥхону олоҥхолообутун батта диэммин хата чап курдук барытын билээйдим. Тоҕо диэтэххэ ол олоҥхо били манна пластинката үйэм сааһым тухары эбэбэр саамай күндү мала. Олох тарбахтаах таарыйбат. Бээтэр холбуур ону. Хөп. А ол пластинканы тыыппаккын. Онон билэбин мин Колесовы ол таһыгар били Дьоллоройон Ньургун Боотур пластинка таһыгар кини манна мэтириэтэ баар этэ. Дьону көрөммүн будьурҕа баттахтаах наһаа кырасыабай аа эриличчи көрбөх харахтаах олох киһини наһаа урукаттан билэр былаам оҕор дэхпиттэн. Диэбиппэр Гаврил Кольцев наһаа үөрдэ. Тэннэ гынаммын ол дьиэҕэ өссө бардым биир хоско. Онно ол дьэ Любовь Архипованы көрүстүм онно мен хомуска үөрэнэхпин наһаа баҕарабын манна хомуска ким дьарыктыырый диэтим. Оруобуна бүгүн киэһэ сэттэ чааска дьарык буолар. Иван Егорович Алексеев дьарыктыыр диэтэ. Филологическай наука доктора, ЕГУ преподавателэ диэтэ. Ээ диэтим. Билбэппин. Кэнни мин хомусчуттары оччолорго лап билбэппин улахан хомусчуттары дэриэбинэттэн барахтаатаҕым дии. Хата ол Гаврил Кольцевы наһаа үчүгэй билэбин. Онтон дьэ киэһэ сэттэ чааска тиийэн кэллим. Кэлбитим эдэркээн ба уолаттар, кыргыттар, икки кыыс баар, уонна үһүс кыыс мин буоллум, уонна биэс уол баар. Дорооболоһон бараммын киирдим. Киирэн баран, мин хомуска дьарыктаныахпын баҕарабын, маҕан манна кэлэ сылдьыбытым. Архипова диэн бу туох начальник миин манна кэлээр диэбитэ диэтим. Аны кини куоһур тутуннум. Эп тайдахайбын диэ. Хаһан көрбүт билбит чүөчэбин. Аны Иван Егорович хойутуу тиийэн кэллэ. Ол оҕолор дьэ бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр была бары кэпсэтэллэр аҕай. Аха, онтон дьэ бука бары хомустаахтар, хомустарын ланнар оонньоотулар, ааспыттаах дьарыкпыт туга диэннэр дьэ үөрэтэллэр. Аха, ону истэ олордум мин. Онно оччолорго хомуспун иппэтэҕим, хомуһум суох этэ. Манна хаалан хааллаа дии. Хомуһу буохпун, онно бардым тэтэрээттээхпин, ручкалаахпын. Онно олордум, көрөбүн бараларын чинчийэн истэбин. Наһаа үчүгэй оонньууллар. Оо, хаарыаны маннык үөрэннэхпинэ мин эмиэ маннык оонньуурум буолуо диэммин манна хайаатым. Онтон Иван Егорович хойутуу соҕус хайаан тардыллан били дипломник бэлэмнээн кэлбит эбит сөп. А тиийэн кэллэ, уонна дьэ миин көрдө, соһуйда. Ханта кэллин, ким ыҥырда иин, иин диэн ыйытта, хантан биллин диэн. Мин аа кимтэн эрэ маннык истибитим, уонна маам манна кэлээйдибитим, ону Любовь Архипова миин манна киэһэттэ чааска кэлээр Иван Егорович Алексеев диэн учуутал үөрэтэр диэбитэ. Эн да диэтим. Ону мен диэтим. Бүттүбүт. Сөп, наһаа үчүгэй, маладьыас. Хомуска оонньуугун дуу диэтэ. Боростуойдук оонньуубун, оскуола наар оонньооччубун диэтим. Ханна улуускунуй диэн эмиэ ыйыттан Чурапчыбын диэтэҕим дии. Сөп, онтон дьэ хомустатан көрдүлэр, ким эрэ хомуһун улассан биэр диэн дьэ бэрдэрэн хомустаатым. Римма Жиркова, билим правительство үлэһитэ. Римма Жиркова. Ааха, сөп, кини бар. Эмиэ студентка ЕГУга. Ити Альбина Дегтярева Айархаан бар. Туох да хара хааһа холбоччу бар, манна холбооннору тардан краска, очолута краскаланар. Аа, краскалаах олох саҥата суох чүмэчи курдук чопчочуонай кыыс саҥата иҥэтэ суох олорор. Биһи Риммалыын билистибит. Римма эҕэс паайтык хадары миин кытары түргэн баайытык дьэккиэн билистибит, онтон Риммам дьэ кэпсээтэ Петя Готоев, мин однокурснигым, бу Саша Пахомов, үлэһит, сотору Москва көтөөрү сылдьар үлэлии. Ити курдук бу Георгий Иванов, бу Альбина убайа студент, игин диэн дьэ бараларын билиһиннэрдэ. Спиридон Шашигин, учуутал эбит, Покровскайтан кэлэн оонньуур эбит. Чэ, оҕорду бараларын билиһиннэртэн арай истибитим бука бары улахан оттон оччолорго биллэн эрэр хомусчуттар. Сөп, эдэр хомусчуттар буолла дии. Онтон дьэ Иван Егорович үчүгэй баата кэпсээн, хас сыллаахтан алгыс ансаамбыл тэриллибитин, ханна кимнээх кыттыбыттарын, мин Чурапчым улууһуттан Евдокия Калачева онно киниэхэ дьарыктаммытын игин дьэ кэпсээтэ. Аха, ну дьэ Евдокия Михайловна Калачева мин учууталым диэммин аны мин мындаайы үөрэппитэ биһигини. Топ пионер баһаатайа. Аха диэн мин дьэ онно дьэ оҕорду билистим бастакы күнүм оҕорду буолла. Наһаа үчүгэй саҥа ньыманы бардылар кинилэр Аха, дьонно күөрэгэйдэтии диэн хаастатыы диэн сыыйа тардыы хрестоматическай айымньы диэн этэ оччолорго. Хрестоматическай айымньыбыт диэн бие-бие үрүҥнүүрэ дьиэлэр бээригин дьэ оонньотто. Мин билэбин олору. Ону дьэ оонньоон иһитиннэрбиппэр Иван Егорович миин сэҥээрдэ. Бэккэ тардар эбиккин диэтэ. Хомустааххын дуо диэтэ. Уох дьиэбэр хаалан хаалбыта Чурапчыга. Уонна хомуһум уох диэтим. Сэ миниэхэ хомус аҕалыам. Кэлэр занятиебыт эмиэ маннык понедельникка. Киэһэ эттэ чаастан. Үөрэххиттэн ханна олороҕун уопсайга гин диэн ыйытта. Тугунан ыйдьаҕын диэтэ. Сатыы кэлбитим манан быһалыы диэбит курдук мин кыыс оҕото. Ону эттэ куоракка кутталлаах. Наһаа мээнэ ону хатыы илдьибэккин, мин барыгытын эппиэппэр булабын, бары студеннар, бу барыта мин оҕолорум үөрэнээччилэрим, ЯГУга үөрэнэллэр. Эн ЯГУга тоҕо хатылар киирбэтэххиний диэтэ. Аха, ону мин онно онно үөрэҕэ ким баарын билбэппин сөптө. Аха. Ээ, мет, метка, медфакка туттартан саммын проваллаабытым. Инде чон тоҕо олом историятын ол киэ барсын кэпсээтим. Очолго кылгас булапта биографиям. Барытын кэпсээтим. Онтон эттэ, мин эйиэхэ хаччы биэриэҕим, такси акаастыаҕым, ону билин таксинан барыа диэтэ. Ону мин наһаа дьээбэлээхпин. Ээ, хуох, Иван Егорович, мин автобуска киирдэхпинэ проездной диэн баран түһэ хаалааччыбын. Таксига миэннэ диэччибин диэтим. Суох, такси инньэ диэбэккин. Диэтэ, оонньоон этибинэ диэтим. Ол иһин миин нар проезднойдаах кыспыт диэн ааттыыр этим. Инньэ гынаммын хомуска ти хомус уйбааҥҥа уһуйуллубутум. Уонна дьэ ол тойукпар Гаврил Кольцевпар ырыттым. Дьаммын кини былаан эттэ. Ол аты эн Алгыс ансаамбылга киирбитин да? Алгыс ансаамбыл үөрэҕэр үөрэммитим. Кини маннык үөрэтэр. Уонна онтон били маннык талан ылан аҕыйах тугун оҕотун ти Йогугин оҕолорун ансаамбылга иддьэйдэр эбит. Аа иддьэйдэр эбит сөп основной. Онтон была биһиги ол дьэ алгыс били туохтара буолабыт. Үөрэнээччилэрэ диэн. Аа дьэ онно батыһыннараммын аны элбэх баҕайы дьүөгэлэрдээх кэллим кэлэр сырыыга. Ол аҕалбыт дьүөгэлэрим сэҥээрбэтилэр хомуһу. Инньэ гынан бары те иккитэ, үстэ дьалар бары тохтоон хааллылар. Дьэ мин онно үс сыл бу үөрэнэр сылым былаан тухары ырыттым, оонньоотум. Ол ыдьаммын Иван Егоровичтан ылбытым, уһуйуллубутум наһаа элбэх. Аха уонна мин олохпор саамай улахан дьолум диэн оччолорго ити үөрэнэр кэммэр Петр Оготоев курдук, Спиридон Шишигин курдук, эти Альбина Айархан курдук, улахан хомусчуттары кытары Рима Жиркова курдук, сыыйа тардыга олох Рима Хома үчүйдө оонньуур этэ. Оны уопсайынан даҕаны кини тардар техниката олох ураты атын. Рима киэнэ. Аха. Онон буолла итинник улахан хомусчуттарга кытары биир тэҥҥэ биир кылааска олороммун үс сыл үөрэнэн аха концерттарга оонньуур этим бэйэм сольнай. Онна оттон педучилищебар постоянно оонньотоллор. Инньэ гынаммын дьэ хомус уйбаантан уһуйулламмын синник хомусчут буоллаҕым дии. Аны буоллаҕына Гаврил Кольцевка сылдьыбыт саамай улахан тугум пунан ааҕабын Кинини учуталбынан кини миигин саха тылыгар саҥарарга, уус-уран тылга наһаа үчүгэйдик уһуйбут эбит. Били хайыыр этэ, тема биэрэр. Ол тема биэрэн кини наар хоһуйтарар, хоһуйуу үөрэтэр туга эбит. Аха. Онон былаана хоһуйууга, тута хоһуйууга ити туохха хомуска да оонньуур бар, холобура ити оһуохайбар игин барытыгар наһаа көмөлөөх эбит. Эп. Онон былаана Гаврил Кольцевка үөрэнэммин Дьокуускай куоракка улахан оһуохайга кыттан турардаахпын. Ол оһуохайга кыттыбыппар Хунтаар улахан оһуохайдыттара миигин батыһа дьаннарары тойум Хунтаартан төрүттээх оҕоҕун дуо дииллэр. Ээ, ху мин олох Сунтаарга аймаҕым да тугум да суох, мин Чурапчыбын ээ диибин. Но хайдан маны Чурапчыга этээччи баар буолан хаалбытай дииллэр. Ону ити Гаврил Кольцев үтүөтэ өҥөтө. Кини тылы дьүөрэлээн саҥарарга, туттарга, хаптарга, оһуохай этиигэ бу бэйэтэ наһаа артыыс буолла дии эмоцията олох үөрэн-көтөн тураҥҥын оһуохай эттэххинэ эн тулаҕар киһи барыта мустуоҕа диэн. Онон дьэ бу киһини маннык кини артыыс буолан туохха үөрэтэр эбит. Мимика. Аха. Сөп. Итинник аха дьону угуйарга. Сыанаҕа тахсаргар хайаан да үөрэн-көтөн сэгэччи тахсар буол диэн. Ону ол хайыыр те эн баҕар үчүгэй баты ыллыыгын туойаҕын сыанаҕа дьаан элбэхтэ. Ону хомустуур да буоллаххына сыанаҕа үөрэн-көтөн тахс. Дьон оччоҕуна эн туоххар киирэллэр диир. Ситинник аһа сыана быраабылатын, сыана олоҕун наһаа үчүгэйдик үөрэтэр этэ, наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ. Онон минтон ити студеннар ылларбар сытыы-хотуу буоламмын наһаа үчүгэй дьоҥҥо уһуйуллубут эбиппин. Олох республикам бастыҥ дьонугар. Оннук эбит. Ааха. Онон оттон олоҕум саамай били туох кэмнэрэ эбит диэбит курдук. Кэрэ кэмнэрэ ити саамай үчүгэй дьон. Мин уопсайынан олохпор оттон үлэбэр хамнаспар эмиэ оҕурдук. Дьэ 14 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн кэлэбит. Ол кэлэн бараммын миигин сылан уһуйааныгар музыкальнай руководителинэн ыыталлар. Сылаҥҥа 14 сыллаахха распределениенан. Инньэ гынан Сылаҥҥа музыкальнай руководителинэн киирэбин. Бу Сылаҥҥа барбыт кэммэр ыччат буоллаҕым дии, күүрбэлээхпин эрэ. Туох бар общественнай олоххо кэнсиэр, биир да кэнсиэри көтүппэккэбин кыттабын. Оччолорго Сылаҥ кулуубун дириэктэрэ Галина Гаврильевна Макарова, аха, дьэ, кини хайыр Кэнсиэр буолла даҕаны хайаан да ыҥыраллар. Ыҥыраллар. Полина Ноговицына үлэлиир, Валя Дьячковская хореограф, үҥкүүһүт, Валентина Алексеевна уонна Паана баар оччолорго Винокуров. Ээ, ой, ой, бырастыкын Паана Кытаанахха баар. Ити буккуйдум. Тоҕо диэтэххэ Кытаанах уонна Сылан урукку кэмҥэ наһаа үчүгэйдик бииргэ маннык холбоһон үлэлииллэр этэ, концердииллэр этэ наар. Аха. Биһиэхэ Александр Макаров бар, ырыаһыт ити айаан. Аха. Уонна дьэ олорго сыстаммын эмиэ наар кулукка дьэбин оччолорго виалара наһаа үчүгэй айаннар оонньууллар. Туох да репетиция бөҕөтө кулууп тымныы баҕайы кулууп эрээри олох сылаас үчүгэй эйгэлээх, наһаа үчүгэй тыыннаах, наһаа үчүгэй олох өрө оргуйа олорор ырыаһыт бөҕөт кэлэн ыллыыр, үҥкүүһүт бөҕө үҥкүүлүүр, сыаҥка бөҕө сыаҥкалыыбыт. Аны дэгиттэрбин. Полина миигин сыаҥкаҕа ылла. Дьэ сыаҥкаҕа оонньуубун. Хайаан даҕаны суолалыыбын, хомустуубун. Чэ итинник туохха барытыгар фольклор нүөмэригэр барыта сыстаҕаспыт. Аха, дьэ гастрол буолла. Гастрол буолбутар сылан үҥкүүтэ суох. Кытаанахтар түрүүтүн Николай үлэлиһиддэр. Оччолорго кытаанахха үҥкүү да үҥкүүлэр. Инньэ гынаммыт биһи кинилэргэ үҥкүүлэри ырымсан сыыраммыт оччолорго дириэктэр Ньукулай Хакаров дьэ убайбытыгар Галина дьэ хайаата. Бары бииргэ маннык кыттыһан гастроллуох айан хаччыбытын олох эйинэн аҥардаһыахпыт диэн дьахайааннар сыланнар уонна кытаанахтар буоламмыт хомулламмыт наһаа үчүгэй гастрольнай бригада тэринэммит оччолорго ыйы ыйынан бараны нэдиэлэ нэдиэлэни нэдиэлэнэн оҕо ыйдан эмэ барсар этигит Валентина Дюшковская аха үҥкүүтэ аха аха Инньэ гынан дьэ оҕордук оптуобустаахпыт тумустаах кыра. Онно наһаа сүдү барытын туох баарбытын тиэнэн бараммыт Мэҥэ Хаҥалаһынан, Уус Алданынан, Таатта оройуонунан. Гастрол да гастрол. Мин дьэ бу олоҕум Сылаҥҥа баран баран үлэм, үлэлии барбыт тугум гастрол. Эптэ. Үлэбин олох умнан биһэн баран кэлэбин. Арба музыкаль мин аа десакка үлэлиир этим. Кулууп үлэһитин курдук буолбут. Кулууп үлэһитин курдук буолан бардым, аны кулууптарга наһаа сыһынным, наһаа сыырабын ол сылдьаммын токуйдаатым. Он хайдах ыыталлар ол? Тоҕо даҕаны распоряжение таһааттарар Галина Гаврильевна. Бу Чурапчы уну нөҥүө. Эпте. Аха бу үлэһити мин гастролга дьэ барабын диэн Өссө райкомолунан ээ, оччолорго райкомол диэн баар. Райкомол бастакы туга секретарь оччолорго Звенолары кэрийэ барааттылар. Семен Иванович Яковлев. Ол киниэхэ дьэ туох түһэрэн илии баттатаннар райкомол нөҥүө распоряжениелаах мин гастролга барабын. Хэптэ нэдиэлэни нэдиэлэнэн. Дьэ ол оннук көрүлүүн арылы гастроллаан үөрэн-көтөн арай биирдэ кэлбиппэр үлэбэр Саппар. Фронтальный проверка диэн кэлбит. Мин бастакы ылбын үлэлиир үлэһиппин. Олох ол фронтальный проверкаҕын туһунан өйбөр төбөбөр туох туһуҕатта. Арай дьэ үлэбэр тиийэн кэллим, баспытааталлар дьэ тыынар тыыммат долгуйбуттар аҕай. Шөрөн иин диэтилэр миигин. Онно манна кэрийэ илдьэҕин. Былааным баар дуо диэтилэр. Хата кыыс календарнай былааннаахпын. Тематическай былаан диэн көрдүүллэр. Эдэр үлэһиттэн да кырдьаҕас да үлэһиттэн күннээҕи занятиям барыта уһурунан иһэр. Онтука муох. Ханта кэлиэ ол гастроллуу илдьэбин. Киирэр үһүн Надежда Прокопьевна диэтилэр. Дьэ киирдим. Календарнай былааммын тута илдьэбин. Мария Ивановна Чичигинарова диэн оччолорго детсадтар хотуннара олох. Олох муҥур ыраахтааҕы наһаа ынырта дьэ бары хайыыллар, долгуйаллар, докумуону наһаа көрөр, наһаа ирдиир. Осан принципиальнай наһаа ирдэбиллээх үлэһит. Ханна баарый былаанын диэтэ. Календарнай былааным баар диэтим. Хаһан үөрэххин бүтэрбиккиний диэн. Быйыл бүтэрэн кэллим. Билэр буолла. Ыйытар. Сөп. Хантан кэллим бу диэтэ. Гастроллаан кэллим. Ким көҥүллээбитэ эйигин? диэн ыйытта. Ону кулууп директора райкомол нөҥүө распоряжение таһааттаран онон барбытым диэтим. Сөп диэтэ. Ханна баарый тематическай былаанын диэт. Тематическай былаан суох. Тугуй ол диэтим мин. Таҕыс бар диэтэ. Таҕыстым. Куһаҕан булла. Эптэ фронтальный проверка диэн ол дьэ 5 сылга биирдэ кэлэр олох улахан проверка эбит. Туох да бар онно 5 сыллаах былааннарын көрдөрөн, 5 сыллаах тематическай былааннарын көрдөрөн. Мин былааҥа үлэһит, аны хаҥа Хэбдисей оччолорго Татьяна Александровна Макарова, оттон билигин Макарова, девичья Слепцова, оччолорго Слепцова Таня, бииргэ олоробут уопсайга. Аны Таня ситибин, атахтыыбын эдьиийим курдук. Суруйан билэккин тематическай былааммын. Бирибэркэ кэлэн билэ-билэ тоҕо суруйбатаххын. Ити курдук үлэйбэт. Билигин сонньуйабын, Таанньаҕа күлэбин аай. Одьунаан үлэйдэбиппин баттада диибин. Билигин кини кандидат. Кини билигин кандидат педагогических наук, ага, чепкиске, ага, дошкольное отделениени тутан олорор. Ага, сөп. Тукайбар бэйэм былааммын ката киниэхэ суруйан биһиэхэ. Баайсабын. Чоордук гынаммыт үрдээх үчүгдүк үлэлээн икки үлэлээппин кыттары арай хайаата. Ол дьэ мин билим школа эйини дьарыктыыбын фольклорга. Аны чаастаах эбиппин эмиэ хепте школаҕа. Ол чааспы хаһан да биэрбэтэхпит. Директор ыҥыран ылла уонна өсөй баайта кэттэ Максимов. Надежда Прокопьевна уоссайынан эн талааҥҥар сүгүрүйэбин. Уонна оттон куһаҕана уоҕу үлэһиккин. Үчүгэй оҕолору дьарыктаата нэгин икки сыл. Миниэхэ сүбэлиибин дуо диэтэ. Аа, сүбэлэ туу сүбэлиигин диэтим. Эн культура көспөккүн дуо диэтэ. Идеан улартахын баҕарбаккын дуо диэтэ. Били үлэһиттэр эмиэ эрэйдэнэллэр буолар. Үлэһиттэрэ нэдиэлэни нэдиэлэни хаста нэдиэлэ оҕо гастроллуу сылдьар. Аны ол быыһа Чурапчыга ыҥырдахтара элбэҕин. Кэнсиэр миинэ суох, мин хомуһуом суох буолбат. Самодеятельность кыттыы да кыттыы. Кыттыы да кыттыы. Хайым буоллун, агитбригадаҕа мин бассабын дьигинэн пиэт үлэһит буоллаам дии. Аха. Она тоол оннук общественный ноҕурууска курдук ордук ырыттым. Онтон толкуйданным бэйэм. Уонна Галина Гаврильевна миэхэ сүбэлээтэ. Надя кыдьык наһаа эрэйдээх олох аны гастролга хаамай дьэ туохпут эн баллаан ди. Онон бэрээҕэ кулуубугар хэбидисэй наада. Онно үлэлиэн этэ дуо диэтэ. Ой мин наһаа үөрдүм олох букатын улахан туора наҕараада иһин тиксибит курдук сананным. Уонна кырдьык даҕаны бу тэрилтэни да эрэйдээн, бэйэм да эрэйдэнэн мөҕүллэн этиллэн, аа сирэй хараханньыллаах диэн кэлдим. Кыдьык культура маннык ыллыы туойа диэбит. Наһаа үчүгэй диэтим. Уонна бэрэ кулуубугар хэбидисэй буоллум. 86 ыллаахха. Дьэ да бин бэрэлэри бараммын олох боруоста сытыыбын булла. Бараммын өрө таттым. Дьэ бараларын кулуупка ынырыктаах улахан тыбыс-тымныы кулууптаахпын. Оһоҕун таҥара диэтэ. Оһоҕунан оттуллар. Бииттэ Бачакаанап диэн хачыгаардаахпын. Сороҕо барабааллаан итирдэ бэйэм таххан оттобут. Аны эдэр доярка Чурапчы кыргыттара бааллар оччолорго. Чурапчыттан кэлэн бэрээ дояркалыылар били школа производства вуз диэҥҥэ. Сэргэх бөҕө буолла. Сэргэх бөҕө ыччат бөҕөтө дьэ дакиай мээчик диэн. Аны мин эмээхиттэр оонньоттор балаҕаҥҥа ыалга хаартылыыллар, лотолууллар үһүнэ диэн иһиттим. Пахай да ыалга оонньууйдаххыт бачча улахан кулууптаах буолан бараҥҥыт кулууппутугар күн аайы кэнсиэрдээбэппит. Кэлэҥҥэ киэһэ аайы манна лотуолаан уонна хаартылаан көҥүл биэрдим. Уһун остуол таттым, кыһыл бүлүүһэнэн бүлүүс сабыылаах. Дьэ онно кэлэннэр эмээхиттэр оҕонньоттор хаарты үөрүү-көтүү, ким табахтыыр табахтыыр унаардар, таа буруо-тараа быыһыгар табыс-тымныы кулуупка сэргэх бөҕө олох. Бу өттүгэр хаартыһыттарым, ол өттүгэр мээчикситтэрим диэби көрдө. Дьэ көрүлээн нарылаан олордубут. Онтон аҥа дьылбыт кэллэ. Онно наар сылаҥҥа сылдьабын, ол кыһыл муннук иэн оҕоро кэлэбин. Оччолорго ыанньыксыттар кыһыл муннуктарын кулууп үлэһитэ оҥорор. Оннук этэ. Түүннэри кыһыл таҥас тиирэн бараҥҥын да алдьархай куһаҕан буочардаахпын быллаа дии. Хаһан даҕаны били аха культурам үөрэҕим суох плакат суруйарга үөрэммэтэҕим. Суох. Ол бииктэрбэр дьэ ол мас кыстараммын, зубной пастаны уулааммын, Куһаан буочаргынан куһаан буочарбынан кыһыл плакаттары суруйабын. Эптэ. Үлэҕэ биир да мүнүүтэ хойутаама, пятилетка былааным 100% толорорго гин диэбит курдук. Аны доярка ыйдааҕы былаанын төһө толорон иһэрин бу культура үлэһититтэн ирдииллэр эбит. Мин онно соһуйдум. Тоҕо диэххэ билиманнык туох баатымаҥҥа туох оҕороҕун күннээҕи ыаммыт үүт төһө ыаммытын. Аха бу Дьуона Маайа хаһа эрэ ыабыт. Хас эрэ ынахтаах, мантан хаһа эрэ ыабыт. Аха. Ол ону барытын эн оҕороҕун эптэ. Дьэ үлэм ол. Кыһым онно чууда хотон онно кулууп диэбит курдук илдьэбин. Аха. Дьэ оҕо өрүттүм арай үчүгэй баҕай миэхэ ол эптэ. Таах ааһан иһэн оҕоробун. Аа онно бэйэлэрэр кэпсиибин. Эн бу ыйга баччыка ыахтаах эбиккин. Төһөнү ыабыккын билэҕин дуо диибин. Ону билэллэр, бары билэллэр баллаа дии кырдьаҕас дояркалар туох да наһаа үчүгэйдэр олох бары үлэлэригэр бырааһынньык курдук сылдьаллар үөрэ-көтө. Аһа, онно дьэ хаҥа дьылбыт буолла. Хаҥа дьылга тоһоҕотоон кэнсиэрдиэм да. Ол кыргыттарым миигин бааллар эдэр кыргыттарым. Олорбор үҥкүү үөрэттэрэ, үҥкүүтэ туруорун хаҥа дьылга маскараат буолаат диэн барыларын маскараат гын туох бар бэрэ олохтоон барытын маскараат оҥортоотум. Ыалы кэрийэ сылдьаммын Эһиги ыаллар кыыл бэргэһэчээн буолаат диэбит курдук, бу кыра оҕотун иһин кыыл бэргэһэчээн оҥорор диэбит курдук. Фантазия киэҥ. Аха, барыларын остуоруйа оҕоттордум, маскарад, тыы куттаннылар. Кулуубун наһаа чүк гына формуляйдаатыбыт. Галина Гавриловна барахсан туох бар кулуубун дьэ били эргэ урба уруһуйун оччолорго били хара таҥас киирэн бараҥын уруһуй доруһуйа септе. Улахан елка Тиит маһы киллэрэммит, тылыннараммыт харыйа туруордубут. Виалара айаннара аҕалан кэнсиэр бөҕөтө Саҥа дьылга. Аны оччолорго ЗОЖ арыгы бобулуннарба. Тоҕо эбитэ буолла этэ оннук политика арыгы бобуллан хаалла. Оччолорго иһин атыыланар этэ, илимиит игин сөп, илимиитинэн биэрэллэр этэ. Ол сылга ити 87 сыллаахха бобом истилэр. Мин куоракка кулууппар елка оонньуура ыла киирэн бараммын биир дьаак шампанское ылан таҕыстым. Аҕа дьылга диэммин. Сыанабыт кэннигэр уһун остуолбутун тардан дьэ бара астарын аҕаланнар 12-битин да кыһыл оҕолуун кырдьаҕас оҕонньордуун эмээхинниин бары Барыллыбыт. ыллыбыт. Уонна сыланнарым ол биялар оонньуу кэллэхтэрэ дии дискотекалата. Олорбун дьэ аһатабын. Ити агон ситте ыллахха. О, чыһылата ханна? Ота ол бени сүүрбэҕэ сыйын буолу. 29 сыйын эрдэ сылан иннинэ буолар буолла. Аха сылан киэнэ буолуон иннинэ сүүрбэ сэттэ буолбута да сүүрбэҕэскэ буолбута да. Барыларын дьааһына хампааммын туруоран Өрүү да көтү баччааҥы лаһаныылларын тугаларын эпт. Наада сүдү үлэлээн иһин сылаҥҥа барахаабытын диэки кыыһыраллар. Аа дьэ ол оннук барыларын бырааһынньыктатаммыт саҥа дьылбытын наһаа үчүгэйдик үөрүү көтүү бөҕөтөн тугаларыттан ол билигин даҕаны уос номоҕун курдук кэпсии дьылы ол түмүгэр мин быыгабар ылбытым. Борис Пахомович Борисовтан, Баишевтан, аха, хэбиэ председателе. Ыҥыран ылла, оччолорго Чурапчы сопхуос диэн улахан сопхуос киинэ сылаҥҥа. Парком ити ким Никитин, Семен Иванович игин дьонно бары үлэлии олороллор кэмнэрэ. Аха, ну дьэ, хайаата. Дьэ, бу нэһилиэк үлэһитэ буоларын быһыытынан эйигин мин дьыалаан көрөбүн диэтэ. Бу үөрдээр ыга бобуллан турдаҕына кулуупка араҕалаҥҥын бэйэм бэйэҕинэн кулууп үлэһитэ дьоҥҥун дьааҕына хампаан иһиппиккин диэтэ. Ол да хампааммыт алта штукаттан биллэр ээ баатаҕа. Кынан барахта көҥүлэ суох буолла дии. Инньэ гынаммын онно дьүүллэнэн турардаахпын. Тиэти удутта Сылан нэһилиэгэр сүбэти үлэлээн бараммын Сипсэбэ Туонньа Түөйэ кулуубун эмиэ эбидисэйэ. Биһигини ыҥыран ыллылар культураҕа. Оччолорго уже туох культура халайааччыта Хэмэн Иванович Яковлев буолбута. Уонна этте Хадаар кулуубугар олох үлэһит турбата сыл аайы хаста үлэһит уурайар буолла. Онон дьэ эһиги бу эдэр эрчимнээх кыргыттар дьэ үлэҕитин-хамнаскытын бараҥҥыт онно үлэлээҥҥит көрдөрүн диэтэ дьоҕургутун. Иккиэммитин ыланнар Хадаарга ыытан бистилэр. Ээ, сөп аха. Бие была Тонялын иккиэн дьэ Хадаарга бардыбыт күһүн өп ити балаҕан ыйыгар тиийбиппит улахан да улахан түннүктэрдээх былыргы. Ити билигин да олороллор дии. Аха, ити туох этэ, спортзал курдук этэ. Сыана диэн суох. Дьонну үлэлии тиийдибит, ол үлэлии тиийэн бараммыт хайаатыбыт. Сыана оҕотторорго диэн буолла. Уопсайынан бу спортзал кыммаппыт, маны биһи кулууп гынар эппит диэн буолла. Библиотека иһин баар үчүгэйбэт үлэлии олорор. Хаһан да дьэ ылыллыбатах хайдах алта дуу хас дуу хос түннүк. Түннүк. Да, бу туохпутун сэниэбитин. Ол түннүгү барытын ламмыт сууйдубут. Кулууппутун кырааскалаатыбыт. Аны Туонньалыын оччолорго туох диэн баар этэ? Культура, ой, база. Базаҕа биир куул балыктаах киирдибит. Оса эбиэппитигэр эттибит Никоновка. Кулуубун туга да суох, остуол да лоппос да суох, үлэлиир условия суох сыанаан оҕоттордубут диэммит дьэ хайаатыбыт. Маннык гынныбыт, билигин биһи кулууба ремоннаатыбыт, түннүгүн иһин батын суйдубут, олоттубут, абырахтаатыбыт. Кулуупка ыскамайка ылыахпытын наада. Дьоҥҥун балыктат, муҥхалат уонна биир куул балыкта биһиэхэ аҕал. Биһи атын куоракка барабыт диэтибит. Инньэ гынан дьэ ол балыктаах базаҕа тиийдибит. Тиийэммит үчүгэй ба саха чүөчүҥкэлэрэ саастаах үөрдүлэр-көттүлэр дьэ чурапчы биэһэй балыга диэннэр дьэ үллэстии буолла уос тис элбэхтэр буолла. Дьэ биһи кыһалҕабытын эттибит. Биһи маннык кыраба нэһилиэктэн Өссө кыра нэһилиэк ин диэн билбэппит ээ. Маннык нэһилиэктэн биһи культура үлэһиттэрэбит, туохпут тоҕох кулуупка үлэлии тиийбиппит, ыскамайкалыы этибит диэтибит. Ээ төһөнү улаҕа тиин диэннэр дьонно кумааҕы хоруйдулар. Уонна ол дьэ хоруйтараммыт аны бийаа көрдөөтүбүт. Инструмент. Үчүгэйбэтэх оонньуур музыкант уолаттар бааллар эбит эдэр олох инструменнара суох куһаҕан ба бэйэлэрэ дьиэлэриттэн боростуой ким туох гитаралааҕынан уонна былыргы барабааҥҥа адьаммыт барабаанынан оонньуу дьаллар дии ырыа ыччаттардаахпыт ыччаттарбытын кулуупка мунньуо этибит инструмент ылабыт диэтибит оччолорго электроннай барабаан аан бастаан кэлбит сыл эбит Ону ол бааса чүөчэтэ наһаа биһигини аһынна гин быһылаах, эдэр буоллахпыт диэччилэргэ оҥой-соҥой көрдүбүт аҕай быһылаах, умнаһаттар умнаһаттар курдук сирэйдээхпит харахтаахпыт Аха. Дьэ көрдөөчү электроннай барабан суруйбут. Икки гитара, электроннай барабан, биһиэхэ дьэ суруйан онно 80 ыскамыайка суруйбут. Уонна өссө материал штора кынын диэн габардин материал. Сыана таҥаһа кынын диэн эмиэ материал. Ой, наһаа үөрдүбүт, олох дьэ дьоллоох да дьоллоох биһиэхэ даарбытыгар кэллибит. Массыына көрдөөммүт, бортовой массыынанан Туонньам баазаттан ыла барда. Подотчет бата кини была директор, кини мин худурукпун. Дьэ, инструмеммыт кэл, ыскамайкабыт кэллэ. Хадаар уолаттара бары саба түһэннэр ол киһи ыскамайканы саайан бистилэр. Наһаа активнай уолаттар эп, оччолорго эдэр баайылар. Наһаа үөрдүлэр, инструмент кэллэ, Федя Харитоновтаах муста түстүлэр, Лукин Дималаах. Дьэ инструменнарын талкыйан, Хадаарга эрэ Чурапчы улууһугар аан бастакынан электроннай барабан кэлэн ити кэрэх диэн ааттаммыттара кинилэр онно. Ол сылга. Ол сылга. Ити хас сыллаах? Ити буоллаҕына 17 сыллаах. Ааха. Кэрэх диэн ааттаналлар, уонна дьэ ол инструменнары оонньууллар. Дьэ ол оннук хадарга наһаа үчүгдүк дьэ Тонябынан үөрэн-көтөн үлэлии сырыттахпына миигин аны Дириҥҥэ театрга үлэҕэ ыҥырдылар. Аха, худрук суох э худрук уларыйда. Амосова Наталья Петровна худрук этэ. Тоҕо эрэ кини методистка көстө ду. А худрук надо буолла. Онон э директор буолбут Наталья Петровнарба. Худрук худрук кини эбит, директор барбыт эбит. А, сөп сөп аны Аха. Дириҥэ кэлэҕин диэн буолла. Оччолорго барыта бирикээс. Бирикээһэ толороҕут хамсатан иһэллэр. Оло бокуойа ыйпаттар эйиттэн. Э эй ох типпэттэр. Аха. Инне гынан да ити хаҥа бараммын үлэлээн иһэммин аха түөрт ый үлэлээтим дуу хадарга дириҥҥэ тиийэн кэллим. Дириҥҥэ худуруктуу кэллим. Дьэ, дириҥнэри кытары үлэлээтим оччолорго туох даҕаны народнай театрдары уже аатыра сылдьар кэмэ Марфа Иннокентьевна Готовцева Иванова режиссердаах аха дьэ бары Евдокия Михайловналаах, Петровалаах, ити Наталья Петровна Мосовалаах, дьэ аксакалларга кэллим да. Өрө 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 биэрэн олорор нэһилиэккэ. Ой, долгуйабын аҕай, аны оччолорго Эрилик сопхуос, миллионер сопхуос. Олох бу партия, райкомол нөҥүө путевканан эрэ үлэлии бараллар дьоннор. Бастыҥтан бастыҥнар. Инньэ гынан хайда эрэ били хайа санаатым эмиэ даҕаны киэн тутта санаатым. Маннык үчүгэй сиргэ кэлбиппиттэн диэн аны дьиэбиттэн одьулунтан дириҥ чугас буоллаа дии. Инньэ гынан дьэ дириҥҥэ аны үлэлиир буоллум. Миэхэ хайдах элбэх илии оччолорго машинка эрэ баар ол гынан баран ол оны улахан докумуон онно эрэ бэчээттэнэр. Ону Евдокия э ким эрэ аатыыр. Эдьиийим Екатерина Михайловна. Ол массыынканы олох кинилэр бас билэр методист. Илиинэн суруйан испииһэк туттарда. Худурууккун дьону кытары билис, дэриэбинэни кытары билис. Бу дьону бу испииһэккэ баар Төрдөн киһини киэһэ баар гынаам диэтэ. Мин дьонтон ыйыта-ыйытабын дьэ дириҥҥэ ол испиэкпин туппутунан ыалы кэрийдим. Очолго телефон иһин суох. Аха. Ыалга көтөн түһэбин дорообо олорон мин аҥа үлэһиппин Надежда Потапова диэммин эһиги бу дьэ маннык Ивановтаргыт туогин диэбит курдук эһигини манна испиэһэккэ уһуруйбуттара киэһэ эттэ чаастан аха кулуупка репетицияҕа кэлээрин диэн илии баттатабын кэлэбин диэн илии баттыыллар ити балаана Татьяна Петрова маамалааҕар иин тиийэбин ити аҕатыгар ийэлээх аҕата иккиэн ырыаһыттар Анна Николаевна аха сөп Афанасий Афанасьевич олорго барыта дьэ ыаллар эбит оччотооҕу санаатахпына Аргуновтар диэн ити наһаа ыаллар Саргыдаевтар диэн Дьэ барыларын кэриэммин, илии баттатаммын, дэриэбинэни ии курдук эргийэммин. Илии баттаабыт киһи кэлэр буолла. Кэлэр, хайаан да кэлэр. Оччотооҕу бэрээдэк. Киһи барыта бэрээдэктээх буолла дии. Эппит тылларын толороннор хайаан да кэлэллэр. Дьэ, киэһэ репетицияҕа кэллилэр. Онно мин хаҥа билэбин. Фёкла Ивановна Попова диэн хормейстер кэлбит. Кини хор туруорар эбит. Ол хуорун дьонун мин муспуппун. Илии баттатаммын. Ол илии баттаан кэлбит дьонум бары харистар. Ол онно илии баттаан кэлбиттэрин курдук, бука бары итинник сылдьаннар, күн бүгүнүгэр диэриттэн ыллыы туойа сылдьаллар, народнай хор буоллахтара дии. Онон буоллаҕына дьэ ити народнай хор тэриллиитигэр Фёкла Ивановнаҕа эмиэ мин дьон мунньан биэрбит худурук буоламмын өҥөлөөхпүн. Аха. Ону тоҕо үлэлии сылдьан араас туохтар эмиэ гастрол бөҕөттүм, гастроллааммыт. Марфа Иннокентьевна спектакль бөҕөтө сылга иккилии-үстүү спектакли таһаарар этэ. Онно барар артыыстарбыт. Олох. Эмиэ атын. Эмиэ атын эйгэ, атын туох коллектив. Аха дьэ эдьиийдэрбэр оҕордук кытаанах уһуйуллууну барбытым мин культура үлэһитэ буоларбар. Ол үлэлии ырыттахпына икки сыл буолан баран аны музыкальнай школаҕа Николай Николаевич Урбанцев фольклор кылааһыаххына диэ. Оҕолору хомуска үөрэт, программата уруйуохха диэтэ. Дириҥҥэ. Дириҥҥэ. Музыкальный школа баар оччолорго. Дьэ, тураммыт биһиги программа уруйдубут. Николай Николаевичты. Программа уруйаммыт Министерство образования киллэрэн бигэргэттэреммит. Оччолорго эти Мин буоллаҕына туохха баран кэлэбин. Бүтүн Союзтааҕы варганнай конгресска, куоракка буолбукка. Бараммын лауреат буолабын, Эрлик баай Эрлик совхоз мин ол фестивальга кытта барарбар алта хара саһылы биэрэн, алта хара саһылынан ити Екатерина Саргыдаевалаах миэхэ көстүүм тигэллэр. Дьэ туох да ханна да ким да кэппэтэх көстүүмнээхпин. Бүтүн Союзтаах Варгана конгресска кытта барабын. Ол бараммын лауреат буолан кэлэбин. Ол сыл миэхэ импровизатор хомусчут диэн ааты иҥэрэллэр. Сөп, ааха. Онон республикаҕа импровизатор хомусчут диэммин тохсус нүөмэринэн ылан турардаахпын. Билигин хас 100 тыһыынча буолбута буолла билбэппин. Аха ол гына бар тохсус нүөмэринэн араага тете оҕотоойоптоо Оны инкеллериттэн. кимнээх биэрэллэрий Оны дуу? Иван Егорович биэрэр. Ээ. Ырынымысы диэн баар этэ дии. Аты ырданыты билигин. Ырданыты билиҥҥи. Ол Олор кимнээх? биэрэллэр. Аа. Аха, ол баар билигин миэхэ оттон удостоверением, Аха. значогум наһаа чүөх хомус ойуулаах, ону хомусист импровизатор диэн суруктаах. Аха. Дьэтинтэн сиэттэрэммин ити туохха дириҥ ҥэ үлэлии сылдьаммын, музыкальнай школаҕа үлэлии сылдьаммын, 90 сыллаахха улахан республиканскай конкурска кыттабын. Онно кыттаммын боруонса мэтээл хаһаайынката буолабын. Бастакы миэстэни Петр Готоев ылар, кыһыл көмүһү. Иккиһи буоллаҕына Амынньыкы ууһум кыыһа Федора Гоголева диэн хомусчут ылар. Үсүһү мин ылабын. Дьэ, бу туоҕунан фестиваль күрэх түмүгүнэн Норвегияҕа аан дойдутааҕы конгресс буолуохтаах эбит. Бу аан дойдутааҕы конгресска ол дьэ Заречнай бу нэһилиэктэри фестиваллааннар, конкурстааннар миигин талан ылаллар. Ону Норвегия барар чиэскэ тиксэбин. Оччолорго Амосов Николай Иннокентьевич Иннокентий Николаевич баһылыктаан олорор Чурапчы улууһугар биһи Чурапчы улууһуттан иккиэбит аны. Иккиэ буоллубут. Драгунов Семен диэн. Эмиэ конкурска үчүгэй билиманнык номинацияны ылан эмиэ Норвегия барар чиэскэ тигистэ. Ону буоллаҕына оччолорго омук сиригэр такы хачы тутта ыарахан оччолорго хэп. Ону буолла дьэ көмө наада буолла. Киһи бөҕө көмөлөстө. Мин бииргэ үөрэммит оҕолорум, аймахтарым, улуус дьоно, культура. 2000? 2002 сыллаахха. Ааха. Уонна Иннокентий Николаевич кабинетыгар ыҥыран ылан иккиэммитин Сеня биһини иккиэммитин ыҥыран ылла. Онно туох диэтэ. Чэ, маннык буолла балаһыанньа. Барар проездкыт наһаа ыарахан эбит. Онон улуус бииргитин уйунар. Онуттан дьэ бу өр сылларга улуус аатын араас таһымнаах күрэхтэргэ, фестивалларга, көрүүлэргэ, концертарга көмүскээбит Надежда Потапованы үбүлүүбүн диэтэ. Инньэ гынан миигин улуус үбүлээтэ. Онтон Сеняны была туох диэтэ, улахан коллективтааххын, элбэх аймахтардааххын, бэйэн дьэ уус игин уһанар киһигин онон үпкү-хаччыгын бэйэн булун диэтэ. Оны хэмэнин балаҕайдар хомойоохтоото онно төттөрү түһэн барбатаҕа. Оточолорго наһаа ыарахан кырдьык. Кредит иин диэн оччолорго суох. Кэмээп улаханнык наһаа киһи маннык кредитин билээхтээбэппит. Кредит талантан проеһын хайаан барыа эбитэ буолуо. Ону та кини хаалан хаалбыта дьэ мин Норвегияҕа баран. Раулан диэн куоракка фестиваль ыыттылар. Аан дойду дьэ хомустаах омуктара бука бары кэлбиттэр. Саха хомусчуттарын биһи хомус уйбааммытын омуктар олох маннык таҥара курдук көрөллөр. Ол дьэ Уйбаан Дьөгүөрэбиспит хомус уйбааммыт кэтэҕэр биһиги сылдьаммыт оҕолоро канаттара туох даҕаны биһиги сарсыарда Уйбаан Дьөгүөрэбис эппитэ баран иһэн оҕолор бэрээдэктээх буолуохтааххыт культуралаах буолуохтааххыт араас омук дьонун кытта алтыһыаххыт сарсыарда хойутаан туруу диэн суох киһи хойутаан туйуу диэн суох ону тутуһаҕыт диэтэ сөп дьэ өйдөннө биһасарда 7 чааска остолобуойга чэ ол суунан тараанан сирэйбити харахпытын оҥостон арый да тардыллан 7-ни 5 аата кэллибит киирбиппит остолобуойбутугар аһыыр сирбитигэр омуктар кэлэннэр биһи киирэрбитэ бар сүһүөхтэрэ тураллар. Ой. Саха хомуһун, саха хомусчуттарын, омук хомусчуттары оҕордук сыаналыылларын мин онно көрөммүн наһаа долгуйдум уонна наһаа киэн тутуннум. Чахчы даҕаны биһиги олох иннибитигэр укта сылдьар бу улуу киһилээхпитин Уйбаан Дьөгүөрэбис. Биһиги улуу хомусчуттардаахпытын, уонна хомус уустардаахпытын. Чахчы дьэ онно сыаналаан кэлбитим. Хомусчут быһыытынан. Ол инньэ били саха иһиригэр ыдьаҥҥын улаханнык куйаҕар маккыгар оҕустарбаккын. Оонньуугун кэнсиэргэ кыттаҕын. Онно баллаҕына дьэ улуустартан талан ылбыттара. Бүлүү улууһуттан Августина Евсеева диэн, ону хомус ууһа ким? Ой, ити аатын умнан бистим да. Аха, чэ хомус ууга барбыта үһү. Төлөн диэн. Билин хомойуох иһин суох. Бу пандемия кэмигэр барахсан баран хаалаахтаата. Наһаа үчүгэй уус. Үп, төлөн уус. Уонна дьэ ити араас Горнайтан Бэрдигэстээхтэн аага баар этэ, Евсеева. Аха, уонна элбэхпит итиник улуус-улуус аайыттан дьэ биирдии хомусчут, игин диэби курдук иккилии хомусчут. Аха, аны мин быраатым была оччолорго правительство үлэлиир Ким Борисов эмиэ хомусчут быһыытынан онно переводчик быһыытынан биэхэ илдьибитэ. Ким Борисов биэс омук тылынан свободно кэпсэтэр. Аны Кимы бары билэллэр. Били быгычкаайык оҕор дэҕиттэн хомустаатаҕа дии. Аха Уйбаан Дьөгүөрүөп солох илдьэ илдьэн президент Михаил Ефимов Ефимович Николаев батыһыннара сылдьан улахан съезтэргэ гин оонньоппут оҕото. Ол иһин бары билэллэр омуктар. Оло просто уруй айхал. Дьэ биһиги Спиридон Шашигин ити сыыйа тардан оонньуурун манна сылдьаммыт хайдах эрэ дьэ билэ хайыыр этибит. Хоть простой батык оонньуур хайыыллар наа сэҥээрэллэр диэн. Саамай ыарахан оонньууну оонньуур. Ити матыыбы ырыа матыыбын уонна тылын тэбистэҥҥэ биэрии ити саамай дьэ бастыҥтан бастыҥ оонньооччу итинник оонньуур. Мин была кэлин бу те Норвегиям кэнниттэн Италияҕа эмиэ тахха дьыбытым дии. Тоҕус куоратынан Спиридон Шашигинныын, онно ол Ким Борисовтыын үһүөн бараммыт биир ый устата гастроллаан кэлбиппит. Уонна Италияҕа Маранзана диэн фестиваль хомустара Маранзана диэн. Сөп. Ол Маранзана фестивальга ыҥырылламмыт барбыппыт. Онно дьэ Спиридон Спиридоновиһы омуктар буруос толох хаама сылдьар маннык туох музыка курдук көрөллөр. Сөп өйдөөн иһиттэххэ Испирдиэн оонньуур ньымата олох саха музыкатын ити биир хомуһунан кини эттэ хомуһуна хаһан да оонньообот биир эрэ хомуһунан саха ырыатын матыыбын точь-точь музыкаҕа түһэрэн оонньуур. Ити эмиэ талаан туспа. Итиннэ наһаа элбэх киһи куолайа, бэлэһэ, бытылын, туох баарын айаҕас иһинээҕи тугун бүтүннүү тэлэлиэн наада сөп. Ити оонньуур оттон ити туохтар барыта ньымалар киһи бэлэһинэн бу куолайынан, муннунан, туох бар тыынар уоргаҥҥынан партынан буоллаҕа дии оонньонуллар. Дьэ онно наһаа сөхпүтүм. Испирдиэн букатын букатын музыка музыкант хаамаа диэн курдук көрөллөр кинини. Кинини диэн сөп кинини олох музыкант бу саха музыкана диэн. Оҕордук үчүгэйдик оонньуур. Сахалыы ырыаны. Аны бэйэтэ мин ыллыыбын Олох сразу хабаналар. Хайа баҕарар ырыа матыыбын. Бу аныгы ырыа буоллун, бу былыргы ырыа буоллун. Наһаа үчүгэй абсолютно слухтаах эбит. Ол иһин да итинник оонньуур буолуохтаах сөп. Слуха үчүгэй буолан. Аха дьэ итинник сылдьаммыт биһиги оттон мин бу хомусчут быһыытынан иһин дойдубун, Чурапчыбын аатын ааттаттым дии саныыбын. Ол Норвегияҕа баран кэлбиппэр оттон бу дьонум сыаналааннар сахам сирэ 2005 сыллаахха оччолорго эдэр буоллаҕым дии. Саха Республикатын культуратын туйгун аат иҥэрбиттэрэ. Бу маннык аат иҥиитэ оттон киһиэхэ эппиэтинэс улахан үлэҕэр даҕаны бу бэйэн творческий киһиэхэ айар үлэҕэр даҕаны. Онон оттон бу мин хомуһу олоҕум аргыһа гыммыт дьоллоохпун онон наһаа үчүгэй уһуйааччыларга үөрэнэммин уонна бэйэм наһаа үчүгэй дьону кытары бу араас конгресстарга, фестивалларга сылдьаммын билсэммин мин наар ханна сылдьабын даҕаны бэйэм улууһум дьонун киэн туттан кэпсиир идэлээхпин онуоттан баҕар сорох улуустар хайыыллара буолуо омнуолууллара да буолуо гынан баран бу Чурапчыттан Бүлүүгэ саха хомуһа, саха матыыба сыыйа тардыыта ити мааҕын ким эппитэ батта Евдокия Егоровна ити иистэнньэммит ити кини Мотуруона илдьэн Бүлүүлэри хомусчут оҥортообута. Онон биһиги чурапчылар ханна сылдьарбыт тухары иһин биир дьону уһуйа, үөрэтэ бу билэрбитин аха сөп бу одьулуун эмээхини оттон дьахтара баллаа дии аха бүлүүгэ баран олохсуйар ол олохсуйан баран баран ити балаҕаччы диэҥҥэ саха хомуһун тардыытын дьоҥҥо үөрэтэн сыыйа тардыы. Ону билигин республикаҕа этэллэр сыыйа тардыыны бүлүүлэр киллэрбиттэр эти. Отон Бүлүүгэ чахчы элбэх сыыйа тардыыны баҕалаабыт хомусчуттар бааллар этэ. Марпа Бадаева курдук улахан хомусчут. Аха, уонна бу кэлин да кэмнэргэ ити эдэр ыччаттара эмиэ ити Альбина Дегтярева холобура эмиэ Бүлүүттэн төрүттээх буоллаа дии. Иван Егорович буолла эмиэ чаханан эрэ тугу төрдө, эмиэ Бүлүү, онон оттон ити саха хомуһугар сыйа тардыыны киллэрбит улуус диэҥҥэ мин олох сөбүлэһэбин эрээри, биһиги ол землячкабыт биир дойдулаахпыт билигин сүүһүттэн быдан таххыбыт киһи буолла дии. Оччолорго ол эдэр кыыс сүктэн баран баран бэйэтин хомуһун укта сылдьан ол дьэ Бүлүү улууһугар хомуһу тархаппыт киһи буолар. Онон оттон возможно сыыйа тардыы матыыба улуус улууска атын атын. Үөрэтиллиэн сөп. Үөрэтиллиэн сөп ити тема дии саныыбын. Аны биһиги улууспутугар наһаа үчүгэй сыыйа тардыыны оонньуур Софья Собакина. Олох уратытык атыннык оонньуур этэ. Ону была Софья миэхэ дириҥҥэ кэлэн икки хонугу быһа хоно сытан Весна диэн магнитофоннаахпын. Ол онтукайбар устубутум. Били ленточна кассетаҕа. Онтукам быллаҕына бу ууга барыыга манна сылдьан одьулуҥҥа сүтэн хаалла. Эмээхсин дьиҥинэн устубутум ээ кэпсэтэ-кэпсэтэбин. Хас сыллаахтан оонньуурун, ханнык ньыманы хайдах туттарын, кимтэн үөрэммитин барытын. Ол историям барыта хаалан хаалла. Инньэ гынаммын наһаа хомойобун. Аны была билим бу сиэттэригин манна дьолуҥҥа олороллор. Ону баллаана удьуорунан бэриллэр диэн баар дьигинэн. Биир сиэним мин хомуска үөрэппитим. Ити Чурапчыга былырыын мисс миссис буолбут Алена Архипованы. Ити была хопия хабаакына хиэнэ. Ага. Сөп хос сиэнэ. О сиэнин оҕото баллаа дии. Ону ити кыыска наһаа бар. Сыйа тарды технологията. Хомуһу сатыаҕыттан, хомуһу тутуоҕуттан наһаа үчүгэй исиһиттэн бэйэтэ олох уратытык атыннык оонньуур. Онон тоҕото хайыннарбата. Ааһа, сөп. Итинник оҕолорго киһи көрөр, киһи-киһи били буочара, киһи-киһи тыына, киһи-киһи айаҕын иһэ атын-атын буоллаа дии. Ол иһин хомуска холобура биир киһи оҥорбут да хомуһунан оонньооторгун, биир да хомуһунан бииргэ оонньоотоххуна атын-атын звуктаххар. Итини хайыахха наадаттан мин оскуола үөрэтэр кэмнэрбэр хин элбэх оҕону дьигинэн хомуска уһуйбутум. Тоҕо эрэ билин көрөбүн наһаа хомуһу оттон оонньуу сылдьар маннык киһи суох. Сөп бары үөрэнэн бараннар улаханнык билин сыанаҕа иһин оонньооботтор эрээри бары ыйыттахпына дьиэлэригэр оонньууллар уонна оҕолорун үөрэтэллэр эбит ыччаттарын. Таһаам үчүгэйэ ол буоллаа дии. Онон оттон мин дьоллоохпун, оннуттан сахам хомуһун бу тархаппыт республика наһаа элбэх учталлыы сылдьаммын мастер-класс бөҕөтүн биэрбитим, аһаҕас уруок бөҕөтүн көрдөрбүтүм хомус тематыгар. Бу хомуска наһаа элбэх мин туохтаахпын баай кинигэлэрдээхпин элбэх уонна төрдөнтөн тахха хомус ууһун хомустара бааллар. Сөп. Ону тэҥэ уонтан тахха омук хомустара. Онон урукку кэмнэргэ били саха биһирээбит уустар, саха уустара. Кинилэр баар буоланнар хомусчуттар бааллар буолла дии. Саха уустара биһирээбит хомусчуттарыгар бэйэлэрин хомустарын бэлэхтииллэр этэ наар. Ото хаамай сөбүлүүр хомус. Саамай оттон сөбүлүүр билиэппитим курдук амынньыкым хомуугар тиийэр хомуһу. Ханна даҕаны була иликпин. Били бастакы хомуһу. Бастакы хомуһум. Кэлин мин оонньуу сылдьыбытым ким хомуһугар Бурсов Уус Алдан. Наһаа үчүгэй хомус эмиэ. Сөп бу хомуспун эмиэ тоһутан биһэн бараммын атын ууска тыллаппытым олох уруку аһа тыаһыгар майгылаабат атын тыастаах. Мин усуйанан хомускаттан наһаа улахан сириҥсэн иһин буолбатахпыт, гынан баран ол төбөбөр хаалан хаалбыт амынньыкым тыаһа олох билиҥҥээҥи баар. Онно бу майгылыыр тыастаах Эдуард. Тарабукин хомуһун буллум эп. Бу кулуупка Валентина алта хомуһу оҕолторбут эбит. Ол онтон бу биир хомуһу олох манна үлэһит буолуохпуттан бу ахсыс сылбын бу хомуска оонньуубут. Уонна быллаҕына быйыл дьэ анаан-минээн бу олоҥхо ыһыаҕар оонньуу барабын диэммин кимҥэ оҕотторбутум эмиэ. Гермаҥҥа бу быраатыгар Герман Тарабукиҥҥа. Ол хомуспун ти аҕылыахтаахпын умнан испиппин эптэ. Бу буоллаҕына манна Эдуард Кенин бу наар дьону үөрэтэр, оҕолору үөрэтэр манна рабочий туохпар сылдьар уонна бэйэм наар туттар хомуһун буоллаа дии сөбүлээн. Герасим Кенин хомуһа анаан оҕорбут хомуһа наһаа табылынна. Быйыл отто кини хомуһугар Өймөкөөҥҥө оонньооммун айхаллаах хомусчут буоллум. Иллэрээ сыл Үөһэ Бүлүүгэ утуму тутааччы диэн номинацияны ылбытым. Онон икки олоҥхо ыһыаҕар хомус күрэҕэр иһин номинацияҕа тиистим диэмин үөрэбин. Чэ онон чэттон бу билигин дьоммор сэргэбэр диэбит курдук Анааммын бу бүгүн биһиэхэ Дьулун нэһилиэгэр Кырыы кыһын бэлэҕэ диэн фестиваль быыстапканан анааммын дьүһүйэбин. Махтал, Надежда Прокопьевна дьэ. Дьэ. Үчүгэй баайтык олох хахалыы традиционнай толоруу диэн буолар булла дии. Мен Оннук. билигин ыйытыылаахпын. Дьэр. Хаха хомуһа туох буолла дии билигин? Наһаа атын таһымҥа таҕыста дии. Аха. Наһаа уларыйда Да. олох. Сыыйа тардыы, холобура мин бастаан, аан бастаан хомус уйбаан Били культураҕа үөрэнэ сырыттахпытына маннык хомус музейа аттыбытыгар то киирэ киирэ бара. 33 Арай тахсыбыппытыгар дьэ хомус Уйбааны кытта көрсүһүү буолла. Онно бэйэтэ үчүгэй баайдык олох оһуохайдаата. Олох олох атын. Эб ону билигин буланы көрдүү сатыыбын ол оһуохайын. Эб онно суох. Атына баар. Ол били сыыйа тардыыта, атын толоруута, күөрэгэй онтоман барарта баар. Эп только ол оһуохайын эрэ булбаппыт. Истээччибит Хомус Уйбаан киэнин билигин дөрүн-дөрүн бэйэм тутуохпар баар. Истэбит. Атын баҕайы буолан хаалла билигин. Ону эн туох диэхиныгыный? Ити хомус тугун былыргы сыыйа тардыы ньыматын уларытаннар билиҥҥи оттон билиҥҥи хомусчуттар диэн буолбатах буолла. Бу биһи буруйдаахпыт быһылах. Урут итэх уона сыллар ааһыыта Петр Оотоойобу үтүктэммит дьэ бука бары кус-хас тойугу бөҕө туойтаран дьэкэҕэ бөҕө дьэ этиттэрэн ынах бөҕөнүн маҥыратан сылгы бөҕөтүн кистэтэн оонньууру этибит. Хайдары биир кимҥэ ордук муода буола сылдьыбыта. Ол ити туох ол сүүрээнэ ыччат дьон кулгааҕа билигин атыннык истэр буоллаа дии. Ол иһин биһиги сыыйа тардыыбыт хайдах эрэ билигин симэлийэн эрэр дуу диэммин саныыбын бэйэм ис дууһам били түгэҕэр диэбит курдук. Онуттан билигин даҕаны биһи аксакаалларбыт хомус уйбааннаах, ити Спирдон Шашегиннаах сыыйа тардыыны оонньообут дьоммут бааллар балла саҕалаабыт дьоммут. Уонна тоҕо эрэттэн олох уларыйыахтаах, хомус музыката эмиэ тупсуохтаах диэн хайыллар быһалаах. Сыыйа тардыы ити то оонньооһуна кэлин аҕыйаата. Дьэ элбэх конкурска кытынным. Хааныр учталым Иван Егорович дьэ Надя сөп буолуо конкурстаан бүт сылдьарга ырыттын оонньуургун оонньоотун диэбитэ эм дьүүллүүр сүбэйин киириэххин сөп диэн ол гынан баран хайдах эрэ билим бу мин конкурска кытта бахтаҕым наһарааппыт курдук сөп ол иһин дьээбэҕэ ити туохтарга ити олоҥхо ыһыар бараммыт кытынным улуу маатыттан дьэ хайдах туох эбиттэрий таһымнара төһүрдээбитий диэммин Сэгэр сыл аайы сыыйа дарыды ньыматын көрөбүт дииллэр сөп. Оны олох атын ньыманы сыаналыыллар. Мин итиннэ холобура те арый даҕаны сысхалаах дии саныыбын. Дьиҥинэн сыыйа тардыы ньыматын көрөр буолан баран сыыйа тардыыны оонньуур киһи сыаналаныахтаах буолла дии. Ааха, уонна чэ ону маны эмиэ итинник манна буккуйан тэккиэн оонньооһуну хайыллар сыаналыыллар. Онтон быйыл Өймөкөөн ыһыаҕар суруллубут темалар. Ону оонньуугун. Миэхэ буола алаас ахтылхана диэн кэллэ. Тон бу сааһым тоҕо алааспын туойдум аай. Ону оонньуурбар наһаа үчүгэй буолла дии дьигинэн оонньоотум. Отол гынан баран маннык хомусчут сыана киһитэ мин сыана киһитэ буоллаам дии ол мин ол конкурсунан иһин муурданар диэн буолбакка сыана киһитигэр миэхэ саамай итинниккэ кыттарым диэн дьон биһирэбилэ дьон сэҥээрэрэ дьон сыаналыыра ону оонньуу турдахпына били Марианна Дьячковская быйыл Өймөкөөҥҥө жюрига олордо Слепцова Слепцова аны жюрига олорон жюри уол этэр үһү эс панограммалан оонньуу турар дии диир үһү миигин эс панограмма тугу ити кини оонньуур туга ньымата итинник диэн ити көҕүс этитиитэ иһиллэр батта итини кини ити фонограмма маннык тыас звук курдук истибит быһыылаах атын хос туох курдук били хос куола иһиллэр дьоннор бары олох оркестр оонньуурун курдук оонньоотун иһин диэччилэр онотто хас биирдии хомусчут дьиҥинэн айылҕалаах киһи бу темаҕа хааччахтаммакка эрэ бэйэтэ айылгыхата тугу этэринэн оонньуур буоллаа диэбит. Мин наар инньэ дии саныыбын. Ону бу публикаҕа оонньооһун олох атын. Холоро маннык соҕотоҕун олорон оонньуур олох атын. Бу кимҥэ эрэ анаан оонньуур эмиэ олох атын сөп. Аны була били хомус эмтиир. туохтаах. Мин була Дьокуускай куоракка кыспын үөрэттэрээрибин, оттон оҕобор дурда-хахха буолаарыбын, үөрэҕэр били метка үөрэнэр буолла дии, ону аһатаарыбын, сиэтээрибин. Куоракка хас сыл олорон үлэлээтим. Бу олорорбор буолла мин инбэлиттэр дьиэлэригэр республиканский дом-интернат Алаас диэҥҥэ аҕыс сыл культурнай халаяччынан руководитель диэн үлэлээтим. Ону барыта барахсаттар инбэлииттэр. Мен бу дьону тугунан хайыырбыный, күн аайы мероприятие оҥоруохтаах. Дьону мин хайаатым. Ээ, барыта медиктэр бөҕө бааллар буолла дии. Сиэстэрэ бөҕөтө хас этээс аайы иккилии сиэстэрэ быраас бар. Чэ эрэ давлениелаах дьоннору үрдүк давлениелаахтары бүгүн миэхэ давлениеларын кээмэйдээн бараҥҥыт киллэрин. Мин хомусотерапия оҥорор эбиппин диэтим. Дьэ давлениеларын барытын маннык залга киллэрэн олордон баран давлениеларын кээмэйдээнни суруйдулар. Ону чакараккытын симин, төрөөбүт алааскытын көрүн, ону холкутук олорун, мин билин эһиэхэ сахалыы эһиги алааскыт ырыатын оонньуоҕум диэн. Билин арсыйтардыынан оонньуубун сөп. Оннуттан быыһыгар күөрэгийдэтэн, кэҕэлитэн, иһин кыыл-сүөл саҥата киллэрэр буоллаан дии. Ону дьэ оонньуубун, оонньоон бүтэн бараммын, дьэ били бүтүүтүн саҕана олох бытаан маннык дорхооннорунан оонньуубун. Намыһах дорхооннорунан. Ол оонньоотохпуна сорохтор олорон эрэннэр утуйа хаалбыт буолаллар. Били барахсаттар бэйэлэрин мөлтөх дьоннор буолла да били туохтара доруобуйалара. Дьон уһугуннараммыт уонча мүнүүтэ буолан баран давлениеларын кээмэйдииллэр. Бары үрдүк давлениелаахтар давлениелара түһэр. Эбит сөп. Онтон ээ маннык гыннахпына бу дьоҥҥо мин көмөлөһөр эбиппин. Бэ мин бу дьонунан дьарыктанар эбиппин диэтим. Уонна дьэ аҕыс сылы быһа ол дом интернакка билигин олох бары наһаахталлар суохтулар күн аайы телефоммар эрийдэрий буолаллар. Ол дьоммун аҕыс сылы быһа күн аайы, күн аайы уоннуу мүнүүтэ, аҕыстыы мүнүүтэ киллэрэммин хомусотерапия оҥоробун. Оонньуубун. Оонньуубун. Сүүрэн хаалаллар бары. Онтон аны киэһэ бараларын соһоммун театрга хайаан да концерт көрдөрөбүн. Ити ырыа-тойук, үҥкүү-битии, уопсайынан концерт киһини эмтиирэ. Онон бала бу сыана дьоно ити артыыстар, ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, дьон эмчиттэрэ. Наһастанан кэлэллэр. Олох сэргэхсийэн хаалаллар. Олох атын дьоннор буолаллар. Бу быраҕыллыбыт тулаайах дьоннор индомҥа олорор дьоннор. Онон киэһэ аайы театрга диэбит. Хас театр аайы дуогабардаахпын. Барылары бараммын көрдөһөбүн, ааттаабын директордарга. Мин маннык үлэлиибин, маннык дьону кытары бары улуустан киирэн сытар саха дьонноро театрга ыртахтарын наһаа үөрэллэр, үтүөрэллэр, настроениялара бөөтө кэлэр. Бу куһаҕан маны ыарахан олохторун иһин барытын умнан биһэллэр буолла дии. Инньэ гынаммын дьоннук көрдөһөммүн спектакль аайы сырытыннараммын концерт бөҕөтүгэр сырытыннарар этим. Онуттан наһаа махталлаахтар ол дьоннорум барахсаттар. Ону оттон эмиэ оннук дьоҥҥо итинник бэйэм дьэ хайаамын хантан да кимтэн да көҥүлэ суох бэйэм дьоҕурбунан эрэ диэбит курдук хомусотерапиялааммын доруобуйаларын эмиэ тупсарбыт өҥөлөөхпүн диэбит курдук. Онон оттон аха хомус эмтиир ньымата ээ туох кыахтаах диэни олох 100% итэҕэйэбин. Оннук ээ. Аны дьэ билигин дьиэ кэргэнин туһунан. Кыыһын, сиэннэри. Дьиэ кэргэним диэн оттон кыыстаахпын. Аха, кыыһым быраас, гинеколог, акушер-гинеколог. Поликарпова Мария Ильинична диэн кэргэннээх. Кэргэнэ Гаврил Михайлович Поликарпов Ньурба улууһуттан төрүттээх. Чурапчы Гэрээскэ үлэлиир. Икки оҕолоохтор, икки сиэн кыргыттардаахпын. Наһаа кыһыылаах тыллаах. Үс саастаах сиэннээхпин, ону үс ыйдаах сиэннээхпин. Улахан сиэним наһаа эрдэ тылламмыта. Оннуттан хомуска хомус оҕотторбутум Герасимҥа. Төрүүрүн аайы кытары подарок биэрбитим. Оҕом эбэтин курдук баар хомуһу таптыы оонньуо кэлин диэммин. Ону билиҥҥи туругунан улаханнык сэҥээрбэт. Эбе, ити хомуска эн бэйэн оонньуу, уни дьиҥин шкатулка чуругар. Диэт. Аны дьэ билигин ханна үлэлии коллективын? Бу ахсыс сылбын манна дойдубар Сайдыс норуот айымньытын дьиэтигэр бастаан уус-уран салайааччынан үлэлээбитим. Онтон бу икки сыл буолла. Миэстэбин олох эдэр үлэһиккэ Вера Ильиничнаҕа туран биэрбитим. Бу эдэр дьоннор сайынныннар, үүннүннэр диэммин оннуттан бу наһаа эйэлээх, наһаа үлэһит үлэһит диэн буолбакка өссө аһары үлэһит коллективка үлэлии сылдьабын тэбис-тэҥ эдэр дьону кытары төһө кыалларынан сылдьа сатыыбын да былырыҥҥыттан уже ыарырҕаттым киэһээгин сылдьыыны инньэнэн эдьиийдэрэ биэс час буоллаҕына хомунан баран хаалыан сөп сөп онон мин наһаа махталлаахпын бу коллективпар киһи били куурусса чоппускатыттан үөрэнэр диэн сахаҕа өс хоһооно баар дии. Мин Валентина Леонидовнабыттан директорбыттан наһаа элбэххэ үөрэнним даҕаны үлэлиир били туохха айар наһаа творческай ураты улахатын көрүүлээх киһи хайаан да биһини барыта образцовай особай буолуохтаах диэбит курдук манна сатаабатаххын сатыыгын оформлениены барытын бэйэбит оҕоробут түүннэри наада буоллаҕына үскөтүөккэ үлэлээччибит наһаа уоннаттан бу коллектив наһаа үлэһит уонна сплоченнай наһаа эйэлээх коллектив диэммин сыаналыыбын онтон эдьиийдэртэн туохпун эмит уһуйан ылбыт буоллахтарына оттон эмиэ үчүгэй буоллаа дии. Оннуттан быйыл алта уоммунан культураттан үлэлээн уурайабын диэн олох бэйэм былаанынан айдабын. Сиэттэрбинэн дьарыктаныаҕым. Бэйэм оттон бэйэбэр сөптөөх бэнник доруобуйа барыгын туохтаах үлэҕэ откоролеҕа үлэлиэм дии саныыбын. Иистэниэхпин баҕарабын. Эдэр дьамын наһаа иистэнэр этим. Она пенсия тахсахпын тигиэм диэн барытын манна ууран оказывается пенсия таххыбытым уон сыл буолбут эбит тугу да тикпэтэхпин оту үлэлиириттаҕым дии солото суох онон оттон бэйэм баҕабынан билимэ бэйэбэр бэйэм олорор кэмим кэллэ диэн аха сыанабыл биэрэбин Оны эдэр дьоннор үүннүннэр, эдэр дьоннор таҕыстыннар, үлэлээтиннэр. Наһаа үчүгэй коллектив, онуттан Валентинаҕа кэлбит үлэһит. Аны мин баннык диэн. Бу экспедицияны дьабытти культурный код диэн. Эти эрдэ этэн аһарбыппыт курдук нэһилиэк нэһилиэк туспа историялаах, нэһилиэк нэһилиэк туспа суоллаах-истээх, билиилээх дьоннордоох, культурата эмиэ оннук же. Батта. Ону эн санааҕар ча бу холобур ити этэн аһардын дии. Одьулуун нэһилиэгэ кырдьык дэгиттэр дьоннордоох, уран уустардаах, хайа баҕарар хайысханан барытынан сайдан турар билигин культурата һэ. Ол гыммыт иһин биир ыйытабыт. Эн санааҕар бу Одьулуун нэһилиэгин культурата хайа ханнык хайысханы тутустаҕына өссө сайдыа этэй дии саныыгыный? Бу одьулуҥа этэр, этэн ити аһарбытым курдук бары хайысхаҕа барытыгар дэгиттэр дьоннор бааллар сөп. Аха. Ол гынан баран биһиги биир хайысха тутуһуллара буоллар ордук үчүгэй буолуо этэ. Онуттан бу былыр-былыргыттан биһи нэһилиэкпит киллэрэр киллэрбэт дьоннордоох. Сөп. Онон былати сиэр-туом өттүнэн Ити иис өттүнэн күүскэ барара буоллар диэн баҕалаахпын. Онуттан ити үҥкүү билигин саастаах дьоммут үчүгэй баат үҥкүүлүү сылдьаллар. Киһи көрөн үөрэр, кинилэри көрөн хайда эрэ били этэргэ дылы туоххун умнан биһэҕин диэбит курдук бэйэн сааскын умнан биһэҕин. Онон итинник эмиэ үҥкүүлэрин, ырыаларын тэҥҥэ тутаһартына эрэ наһаа үчүгэй буоллаа дии. Ол гынан баран тута итинник сиэр-туом өттүнэн күүскэ бараллар эбитэ буоллар. Ордук буолла этэ диибин. Чэ, Надежда Прокопьевна үчүгэй баай кэпсэтии буолла. Барытын кэпсэттибит, эн олоххун барытын биллибит диэн оннуттан эйиэхэ биһи баҕарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны, Өссө даҕаны бу пенсияҕа баран олоруом диэбэккэҕин то олор иистэниэхтээх иискэ хайаан да иистэнэр диибит. Уоннаттан хомускун олох сыыйа тардыыгын хайаан даҕаны пропагандалыы сырыт диэн этиэхпитин баҕарабыт. Өссө даҕаны сүһүөххэр сылдьаҥҥын бу дьик биллибэт буоллаа дии. Баҕар сыыйа тардыы эмиэ сөргөхсүйэн тиийэн кэлиэ. Ол кэмнэр кэллиннэр диибит. Оннук. Махтал. Дьэ, эйиэхэ эмиэ махтал. Бүттэ. Хас буолла? Буолна.